Number 11, Itza. Good for 2 points. Okay na ni Pai? Okay na ni? Okay na kaya na. Tara. Score, Sini Guadro. Dipek, Dilayat. Nagkakapasan kipasa ni Johnson. Johnson na spell, kipasa Pai. Wala. Naribaw number 11. Number 11, Isulon. Solon apin Mayambo. Pra ni Blake, dipasa ni Yap to number 11 ni Pola, Bora, number 25 din ang Kusuga, sabay, score, 9-4, Labaw ang guba, remaining time 7 minutes and 50 seconds for the first quarter. Number 11 ni Pero wala, Estor, pagpasif. Number 55 ni Tira na shot! Quad for Pilkins! Ayayay! Ano yung score? 12-4. Labaw ang gumpa. Number 14. Ilang pasahan. Ipasa. Ginayang ipasahan. Solon. Hapit Mayambu. Ibaga. 10 seconds to shoot. Ala. Richard. 5 seconds to shoot. Sulun ni Bangka, wala yang pemimpin ke rebound. Tahu sebelum yang apa? Prapa. Nakuha sa number 11. Wala yang apa? Ano naman na? Johnson. Metsa sa 3, wala yang Johnson. Johnson giling si Prapa ilusok ng panigyon na bangga begitu. Solon kusog kayo na kami na kayo tulit. Kasi nakakuha number 15. Good for 2 points. Number 14. Gamay pero yaya na Estor right. Ano naman nato? Estor kita kapasahan. Kisay mong pasahan niya to si kisa mo ni number 22. Number 22 na kuha sa number 14. Naging sinasan. Wala. Ditira sa 3 points, wala Estor Archibald. 2 points. 14-8 ang atong score. Labag yapon ang guba. Remaining time 5 minutes and 45 seconds for the first quarter. 10 to shoot. Ala prapra ni Peg ni tira. Wala. 5 seconds to shoot. Shot clock violation. Shot clock violation. Abasir, labaw ang guba. Ito na ilakapasahan kay pasa ni Johnson. 50 seconds to shoot. Kasi nakakuha sa bola si Yap. Yap ayan na si Kundaray. Hala na ko sa number 18 nagising. Ipasapay na sa light.
Das Bolero, tanawan lang. Labaw ang guba. This is side to ang score. Sobrang siya. So team 10 to shoot. Ditera sa 3 points score for 3 points. Number 8 yan nagdadala ng bola. Mga nakapasang gipasa ng 25 ni pull up sa 3. Kumpato na ni Johnson. Johnson gipasa kasi nakakuha Esther. Ay, gihapak. Ay, nayapo ba yun? At, unsa to? Number 14 nilusot ni Bangga. Mingaw man. 10 to shoot. Apit mailog ang bola. Si Esther ginagpasan. Gipasa na ba rin? Number 18 gipasa sa tunga. Gipasa ni Esther. At ang bola. Bola sa guba. Number 18 ang pailog. Apit mayabo na yabo. Traveling violation. Residisi size labaw yabo ng guba. Tara, number 14. Number 14 kita kapasahan. Ginahinay. Daraw lusot ni pull up. Wala gidayon. Tuara. Wala kaabot. Johnson. Ayay gibanggaan. Foul. Sulod. Esther. Nagina kapasahan gipasa ni Tara number 25 ni Tera Nasad. Wala. Naribaw ni Sulod. Sulod. Tusuga dagat sa hinayan tulin. Number 14. Number 14 kita kapasahan. Kisa yung pasahan. Nakuha sa number 11. Number 11 gidus lang sa ring. Allah. Nakuha ni Prapra. Prapra. Naginahinay gipasa number 14. Number 14 Discarte. At ang bola. Unsa to ref? Asa bola ref? Bola gubo. Remaining time 2 minutes and 4 seconds for the first quarter. Tara gipasa number 25 to Johnson. Johnson kita bang nagduha. Puni gusto hindi naman daw. Number 25, captain to shoot. Netera si Esther sa 3 points wala. Yan na kinakapasahan gipasa kasi gipasa niya kontra kamay. Kumana sakto Johnson. 5 to shoot. Now Johnson Netera got for 2 points. Ten seconds yung sa itong score. Esther to Johnson. 10 to shoot. Johnson nagidag-discard 5 to shoot. Got for 2 points. Good na to. Pull up sa press, wala. Kasi nakakuha na po si Johnson. Johnson behind the back. Go si kamay. Ala ka diha. 5 horsepower rep. Salad. Kusog kayo dagan. Kusog kayo tulin. Reserve lang boards. Tara. 15 to shoot. Number 14 ang itakapasahan. Gipasa sa tunga. Gipasa sa ilaw. 10 to shoot. May pull up si Solon. Wala. Kinsay nakakuha. Bang! Gihapak sa hala na igunaw. Substitution. Cellphone is live. Agaw na. Agawigi. Tayo, ano kanina din? 15 to shoot. Number 18 gipasa ni Johnson. Sabay mo tanan. 4 points.
Number 14. Remaining time 1 minute and 10 seconds for the first quarter. 15 to shoot. Number 11 na kita kapasahan. Pasa sa number 14. Gitira wala. Ayay. Ano? Gorang gibisukal. Street. Gibak shot pa. Number 11 na kita kapasahan. Remaining time 50 seconds. Ayay ang bulan. For the first quarter. Tara, nakuha ni Kulas ni Paksit. Allah kariha. Bugas ni. Set. Got for 2 points by number 14. Allah na ilogba na set. 30 seconds remaining time. Wala. Hindi nakakuha. Ihatag na na. 20 seconds remaining time for the first quarter. Allah, giwani-wanig pasa. Allah, kita bang agduha. 10 seconds remaining time. Gijiliis pa. Paabot ang kamay, aslo. 5 seconds remaining time. Go for 2 points. 2 seconds remaining time. End of the first quarter. Nainingon sa aba ko nung number 14. Isudloan niya si number 14 na ara ka na pita kay ipasa ko ninimo. Wala gi pasa sa number 11 ni Tera sa Chris. Wala. Ala! Sina ako ma number 25. Gamay pero yayay taray. Ala, kinsa man ni number 14 na number 14 dire. Johnson wala gi hapon. Number 11. Number 11 ko sugayo hinay kitulit. Tara giliap, giliti. Ay, sabay ka na naman. Huwag kang mahiya. Score 23-22. Labaw na ang Tagaytap. Oras. Unsawa na yung mabsan. Out ang bola. 10 minutes. 23 seconds. Unsawa na rin. Ay, ko ako nung lupot. Ikaw, kapag naabuha na dito. Star. Star na number 14. Itira na nator. Di mabuhi. Wala. Kasi nakakuha sa bola si Kulas. Kulas na foul. Foul. Star. Number 17 na kita kapasang pass number 14. Number 14 na kita diskarte. 15 to shoot. Number 11, basta mo bangga giba, wala. Isa na ganun ba? Katasok layat. Takbola. Number 14, kita diskarte. 5 to shoot. Foul. Isang to rep. Kita, okay. Matuhan na ito, ba? Wala. Ang layat na mong tanan. May kumpot sa Kurola. Kana. Layat. Johnson. Hinay si Kitulin. Hinay. Manahan ang kinagapasan. Kipasa sa tunga. Kipulal. Kipi kabalutan. Nakakuha si Kulas. Kulas dito kita panganog daghan kayo. Tabang mong tanan. Gitpera. Wow. Good for 2 points. Score 25-22 labaw ang Tagaytap. Tabangin na ninyo kana. Foul. Number 17. Ang veteran na. Diyan ang inakapasahan. Gipasa number 14 to Johnson to Sulon. Gipasa ni Johnson balik. Pasapasa na lang ni. Wanay tira-tira hap ni Gipeki. Sa gilabay ng bola. Ang Pilipinas katalit. Wala mo. Pasir wala. Number 14 ni Luzon. Grabe. Unsa na daw? Itok mo. 15 pass. Oh yeah. Go for Wapa. Lang atong score. Labang Tagaytap.
remaining time, 7 minutes and 55 seconds for the second quarter. Restore! Nailawasan gipa sa number 14. Tinitira na mo! Patay, makamot. Ilabay na! Number 22. Kurang sa ilang score, 22 na yun. Esther marang mulupad. Hindi na iba ng tag-asaw. Piti na sad. Score 27-24 labawang gumpa. Tagay-tap day. Sorry, tao lang. 15 seconds to shoot. Number 14 ang itagapasan kilos sa Tusando. Dagan mong tanan na lagi. Gopo ni Upaw. Ihapak. Masama ka rin. Tara. Pulas. Ihapak. Ay, yun. Bubo. Bad na si Ator. Dawa lang. Pulas. 10 to shoot. Mas lutaw pa kung lula na. Lupa na kami. Tumpag. Tara. Gulong. Salo na. Traveling violation. Bola sa Tagaytap. Ang onside decision, sabta na lang. Ha? Ano na to ha? Huwag mo nang sabihan ng ano-ano. Jensen ang itagapasan gipasa sa number 22 to number 25 gihapak. Uy, 8 seconds. Dagan mong tanan. Ala ka ni Halas. Di kamot makalabang. Number 11 ang itagapasan gipasa ni Upa. Gipasa 5. Bang naigo. Ladaan na. Boom! Sablo! Walas yung dribble gipasa ni Upaw ni Lusot. Kapatay na sa dala. Grabe ni Skulas na tira na kabuula na. Number 22 gipasa number 25. Paralin pasa number 22. Number 18. 15 to shoot. Store. Wala behind the back. Nayapo pagyo dala. Wala na ko number 25. Number 25 ni Hinay ni Kusog. Wala ka na gipasabay. Gidang na. Giatay na ni. Ang score 26-27. Labaw niya po ng Tagaytap. Patay na sa Upaw na gito. Ano mo na? Paspasitor kay Kansis Lagusator. Patay sabay katuloy. Foul counted. Pagdagan namin. Nausawan mo ito. Ay, padasa init ba? Agad for 1 point by Johnson. Pila score? Iguales. Iguales 29. Chambahan ng Iguales man. Oras 5 minutos tibuok. Way kapin, way sobra. Saan man na diha? 14 magguguta na. Ano bang gana? Gana. Time. Yata ka bola o gipasa. Number 18. Baton. Hoy, gibanggaan palit. Pagkat. And Jensen got part of points. Boss. Number 14, gipasa ni Kulas. Kulas na lang ayon na. 10 to shoot. Bang! Kung saan naman natin yan. 5 to shoot. Bang! Sama Torres. Isa pa, tablo. May 5. Maestro. Murad din yung Jose. Disco. Parang 4 minutes and 15 seconds. Ejeng Dariel. Kamang hair. Johnson kusog na kayo mula ka diha Zon. Ala na, huwag tangang bulag. Hapak. Siya sa doon. Bawa sa doon. Tagasag tikang eh. Ala. 50 to shoot. Kulas.
Kulas, di side step, gitsa, wala na siya. Kaya po nakaribang, grabe, pabugasan na ta. At ang bola. Bola sa gudba. Abang score 31-30. Labang. Guba lagi na bird. Tara na belay. Sige lang kaglaya talagi pasa halay. Witik na diha. Kini sabay ni basta di pasa. What for 2 points? Ha? Bagian kayo. Patol. Nagarete na kita pasan di diskarte gi pasa. Taray beng na sad. Lalayat man tanan. Wala. Story tiba na diha dong. Wala nakabilin ay gitu yun kaniya para mabilin yun bias wow grabe ala bawa sa siya kusong ka niya pero na yan tuloy salang tao butik reserve lang pare kira na nag-reserve, patay na saan. Wala yapon. Hala, sino nga? Kusulgaw? Ladagan dito. Wala ni piti. Wow. Wala na ba 22? Di pa na number 25. Number 25 may ilang pasangan. Nakita gini kapasangan. Klaro kayo. Wala ka pang siyara ho. Itira na riha. Patay wala. Yap. Kiniyap. Basta. Amuatang bukag. Number 14. Nakita kapasangan. Nakita kapasangan ng IG screen. Bang gipik. Gipasa. Wala. 10 seconds. Wala. Kasi nakakuha. Yap. Di pula wala. Number 25 nakakuha. Foul. Foul Kulas. Romano hindi umano gipasa na ipasa. Patay nakuha lagi. Wala oy. Last 2 minutes. Take. Dili up. Tagam. Layat yung tananay kasi nakagawa siya na sa bang may pagaliyok bang gabay pa pa 33-35 labaw ang Tagaytap kadikit sa doa sige hindi ko kung mga tao pila ko number 14 ay gilipat sila tanan God opens by number 14 number 14 wala pingis laban last parang oras 1 minute and 10 seconds for the second quarter number 14 15 to shoot ipasa number 11 Pukulas to number 14 jump shot wala ya wala strike down ano 35 seconds. Number 14. 16 to shoot. Ay, di pasa. Grabe ay. Number 22. Remaining time, 35 seconds. Asal terep. Esther gipulap sa 3 wala grabe sulod na lang katustod 25 seconds seconds remaining time 10 seconds remaining time Kulas 5 seconds remaining time wala end of the second quarter
Pull up na diha doon. Number 25 ni Polak for 2 points. 35-49 ang atong score. Number 14 ang itong pasat kilabay ang mula sa upos. Bawal lang matitip. Apik pawan ni Saraisto na wana ginitor. Itsa na din nga wala. Ang bola. Number 25 ni pull up sa 3 points. Wala yapon. Number 14. Jensen. Hey, ano? Tagam. 10 to shoot. Unsa to rep? Jam shot. Sulon. Sulon gipasa ni Kulas. Hey. Oh, sing foul. Oh. Unsa to rep? Ja. Mana? Kana? Itsana na dia. Para. Number 11 wala. Estor gipasa na ka dito. Gisabay ang duha. Tagam nagbangga ang pulos lubot. Tara. Ala, nag-init ang duha. Kana dia. Kana. Ala. Oh. Ano? Son, Son. Ayaw pa ba na? Oh, foul. Foul ulit. 41-37 ang atong score. Labawang Tagay. Tapos pero sa 3 points. Patay. 3 points to. 41. Number 14. Ipasa ni Yap ni pull up wala. Adara. Pulas yapon. Pull up wala yapon. Sino ka number 14? Foul Kulas. Number 25. Di Esa. Bola. Grabe mo na starting clear sa nag-itap. Kulas. Number 11. 10 to shoot. Wala titira. Wala na rin ba ang kasi nakakuha. Kulas. 4 points by Kulas. Gilabay ang mula nakuha ni Sulon. Gida yun. Away pasahay ni nga ako. Ala, James Yap. Johnson, kwarta na sab. Kulas. Sagit mo diha. Antun mapagaw. Paspasitor. Hindi makompleto ang kinabuhi ko may karne. Tor. 10 to shoot. Patay na niya. Ano nila midwa ang Dagan. 5 minutes remaining time for the third quarter. Unsa man to si Arif? Giatay ng unang mamubuang. Itsa na diator. Good for 2 points by Nestor. Guy. Mingaw man. Yung score, half shot Laylabaw. Number 14. Nabalutan. Yatay mo usap gini 10 to shoot. Wala na banggit.
Bot 2 points by Kulas. May score 47-44. Bawang Tagaytap. Oy, store. Ayaw anak tor kaya di na makompleto kung way karne. Ala nakuha. Abang gilabay nakuha. Kini. Wah! Hinaya lang Johnson. Hinaya lang bang. Maligi na bola rito. Ata. Dayo kay punitan nato. Ako nang gianda akong tingog para kay Coco Papa. Coco Papa. Sawang bola basig mayabo ng plat. Anak mong gitna. James Yap, may tagapasahan gipasa ni. Tara kulas ni Peg. Balutan. 9 to shoot. Out ang bola. Itira na. Patay. Wala na. Rebound niyan na. Kapag kay na. Okay. Estor na may lumaylo, may tagi-mayabo, kay mainom. Karagit pasa ni Johnson. Banggi pasapay na sa James Yap. Ano ka naman? Ano na? 47-46. Labang Tagaytap. Tara, number 14. Itira na niya. Number 11. Bang! Joy! Ay, nabalutan. Ligid ka ba? Sala, kasugar yung istoro. Lupa din na sila tanan to. Bang! Jensen. Point. Laban ng guba. 47. Hala ni Pekala. Bang. Shout out ko niya pa na Libyo. Kinsa tayo mo kuyo babae ka bayog kulot. Ban. Tinam ka mananggat ba't di magiging tutasan? Lalari. Atong score. 49-48. Ang nagkitipag na pailog pala ni Kusog ni pull up one leg. Uy, usa man na. Tulas. Kini, wag tang bola ni Ron. Bang! Grabe ka na sa layat. Bang! Wala. Gyapon. Hala. Ano. Remaining time, 2 minutes and 32 seconds. Tira na nabihator. Uy, sama to. Nato siya. 10 to shoot. Sabay mo tanan. Out. Bola sa... Ang atang score, 51-48. Labaw ang Tagaytap. Hala ka riha. Ay, hop. Back. Good. Number 25. Pass ni Johnson. Hapit unang. For 2 points by Johnson. Take it to the wall. 51, 50. Lapawang Tagaytap. Bang, ipasa ni Yap. Wala. Sino ka rebound? Yapon. Wala. Yan for 2 points. Atong oras na bilin. 1 minute and 40 seconds remaining for the third quarter. Ang timing, no one. Ala, Istor yan, Istor. Titira na diha. Wala. Out siya. Tigre. Marasag tigre. Ano man mo? (53-52) atong score. Labawang Tagaytap. Tara, Salon gipasa ni Yap to number 14. Number 14 gipasa sa ilam. Gipasa pa sa tanan. Gilabay gihapak. Number 25 kibanggaan. Nayay pagkalunay. Tayo number 14. Remaining time 1 minute. Nitira wala. Na-rebound ni Tigli. Yeah, Tigli. Tagli. 30 seconds remaining time.
Lani kusog ni Hinay ni Gimpasa ni Istor. Bang! Bang! Foul! Earning for fouled out sa lawn. Hindi kong mas magbati. Wapo ito. Bang! Layat. Ito, sa layat mo yapoy. Sa sikurita naman, red time something. 25 seconds remaining time. Ay. Ang saan naman to? Ay! Kipasapan. Ichili down. 20 seconds remaining time. Ay, apit makuha. Johnson ako na. Ay, Johnson! 15 seconds remaining time. Ay, sabay mo tanan. 10 seconds remaining time. 56-53 atong score. Labaw ang guba. Wala. End of the third quarter. Buko-buko. Anay. Sila butok ko yung manuwa. Itzator! Patay na sad. Piti-piti na sad. Wala. Uy, natumba ka bang ilaki? Ay, nipig. Ay, di basa. 15 to shoot. Yap. Ay, nag-missy na set. Number 25. Number 25 na ginahila. Hindi pas-pas ni Kosog. Giliap, gipasa number 22. Good for 10 points by number 24. Number 14 yang kita basahan. Ilusot klar ko ipasa na sa ni. Patay mong tanan. Lapingin na yung kakar yung maikong nas bulan. Abiba! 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 59-58 ang score. Labawag Tagaytay. Johnson na sa sabay mong tanan. Yata na ni. Aslak we. Basta magkuba o kawilding. Ano saan ito? Wala. Tay. Yandam ko nini mo para ni mo pa. Johnson. 15-6. Nadera sa 3. Wala. Ikapitong tira na ni mo. Waka igo-igo. Out si Taglit. Remaining time. 8 minutes and 40 seconds for the final quarter. Laan na to ni Istor mo bangga. Patay mong tanan diha. Pris. Sorry, Pris. Abiba! Abiba Tagaytay. Away, Abiba Tagaytay po. Mingaw man. Ha? Hey! Number 14, 15 to shoot. Itira, patay. Ala! Ano? Shot for 3 points. 62-60. Labawang Tagaytay pagbuha. Townsend! Napasuntok sa hangin yung Wallace. Substitution ni Kapag Dulay mong sabang. 63-62 ang atong score. Labaw na sa dangba. Yap. So number 11. Screen. 10 to shoot. Number 14. Number 14. Gimpa sa Nicolas. Good for 2 points by Nicolas. Tara. Number 25. Number 25. Yang kita kepesan Gimpa sa ni Taglit. Esther. Oh, ini Pangga. Wapak menau. Meluput. Oh. Patay.
score. Iguales 64. Yaw, yaw, yaw. Nilusot. Tend to shoot. Wala. Tagli. Tagli na itapasahan. Kana diha. Gihatag nas punta. Gibidli na niron. Estor. Estor got 4 points. 66-64. Labaw na sa atang kumpa. Ano? Pasag sapatos ba tayo? Yo, yo, yo. Yo, yo, go for cover number 11. One yard, 1 yard. Next minutes and 25 seconds. Ano? Ikasabay ka na naman. Ilang beses na yan. Traveling violation mo. Nice ka rin, Pap. Estor. Estor, yahi kong tinuodor. Sama na. Foul. Wala, penalty dia. Personal foul. Ano? Bang! Foul. Personal foul, first team foul. Okay, yan na ba? Uy, bayad ka? Sayang nga bay? Wala. Ada nga Johnson, okay? Pungkas niya. Hindi. Lupos. Tira be, ikaw na na, patay. Lunggit. Wala, nag-ilis now. 47 seconds na lang, yapay. Magduwa na mo. Itsa na di amigo, maabot na F10 to shoot. Wala. Ilapay na Tor. Taray. Gimana Johnson? Anong gimana mo ng baby na? Kadili, madala. Supply pa man. Wala 68. Kickball. Ipatira ng bola. Tawag. Ball last to number 13. Number 14 na ginahinay. Mukalit likus sobron. Ni pull up sa patay. Ala, ano? Out. Bola yapon sa gumba. Next game. Release mo na next game. Up kayo? Ready na kayo? Pai, pa-picture yan ko ni Maron, Pai. Patay na sa labaw na ang guba. 70-68. Labaw ang guba. Foul. Oras 4 minutos 9 segundos. Sunod mo na. Wala.
Score. Susot ka na yung sa tinta. No? Sabay ka na naman. 72-69. Oras, 3 minutes and 50 seconds for the final quarter. Ay, foul. Pagli. Di pasa rin. 74-69. Time out. Tagay. Coco Papa. Number 14. Number 14. Number 14, gipasa number 11. Number 11 to number 14. Number 14, itira. Patay. Isiragin ng pound. Solon. Solon. Johnson. Usawa naman yung pagkantang ron. Problema na kayo. Counted. All counted, rep. All counted. Boxing. Bang. Wala. Bang. Patay na lang gini. Tabang nga. Ayaw tanawa. Score ng nata. Ayan po bagay. Ito rin buhat na rin. Di mo nagbuhat pa. Dagan na lang. Tara rin. Upaw. Wala ka nakabot. Nga ano naman na paw. Botang eh. Ini Paul. May didos Paul. Number 14. Number 14 kipasa number 11. Number 11 mo pull up. Kipasa na lang kay murag pabaluntan, lagi toyo. Takle. Takle patay. Traveling violation. Adong oras, 2 minutes and 27 seconds for the last and final quarter. Ano? Adong oras na bilin 2 minutes and 10 seconds remaining time for the final quarter. Upaw, pagkabok na o. Wala pa. Nasa iyo, pra. Ikaduha pa, duha. Dapat, right. First throw. Patay. Ayun, igawas pa o. Last throw rebound. Goal for 1 point. Parihan na og tumoy. 79-69 Kabastos. Oras 1 minute and 55 seconds for the last and final quarter. Yap, patay. Grabe ni Staglihoy. Foul, lupot sa QS. Coach Maps, 12.1. Usa, kaya yan. Hoy, istoryahi ko tor. Ikaw mo tuuan na. 15 to shot. Yap. Ay. Yap. Kung nabaril 11 to upaw, kapugnaw.
71-80. Oras. Last 1 minute. Captain to shoot. Foul. Upat. 52 seconds for the final quarter. Kasi. Scatter na sad. Bisa na nagkosok bola. Kanabi. Foul. Foul kasi. Diara ni Shona. Captain to shoot. Upaw ni Tira. Shot for 2 points. 73-80. Atong oras 30 segundos. Segundos. 20 segundos doon. Out ang bola. Ang nadaan rana. Yung pera naging batok pa. Pag-abot sa batok, isuyok. Gamit yapon. Usa! Para may 5. Hindi. Mani-mani. Patay na set! Ay. Ang announcer ay talento sa binta lang. Upaw ni Dogsyo. Patay! 7 seconds remaining time. Foul. False. Oras. 82-78. Still land. Time out. Tapay mo. Time out. Wala. Second row rebound. Time out. Time. Lar ko nagtira dia. Umuwi na kata. Wala. Kasi may insan. Congratulations, Kupa! Okay, so now let's have the awarding first. So our first place for the under 17 is Team Tagaytap. Congratulations.